cadena. La derivada de una función compuesta es igual a la derivada de la función por la derivada de la que está dentro, de la compuesta. ¿Cuál es el problema? Ninguno. Ah, sí. El problema es que no llego yo a mi casa y me pongo a hacer ejercicio. Ese es el problema. Ya está. Me lo explican, me suben vídeos, me mandan ejercicio, pero yo ni me entrego cuando me lo explican. Ni lo miro en mi casa, los vídeos, porque ¿para qué? Ni hago los ejercicios. Y luego, claro, no sé. La derivada de esto sería derivada del seno coseno. Por la derivada de esto, que es 2x menos 3. Vamos más para allá. Derivada de elevado a seno de x. Sería elevado a seno de x, que es lo mismo, por la derivada del seno, que es el coseno. Es un polinomio, lo mismo. Pero el problema es que estás dudando sobre una generalidad. Y que no reconoce las funciones compuestas. Cuando hay una función dentro de otra. No reconoce que esto es una función elevada a un zurullo. ¿Y qué hace? La derivada de esto por la derivada del zurullo.